Aatsaannguaq suleqatitta Sivert Olsenip tamanna pillugu naalakkersuisoq Martha Lund Olsen apersorpaa. Sumiinnermi naalakkersuisoq Martha Lund Olsen, maannakkut isumasioqatigiinnissaq taamatut persuttaasarneq pillugu sooruna pisariaqalersimasoq massakkut taamatut isumasioqatigiittoqarnissaani? Tassa ukiuni kingullerni taanna taavalu Mary Fonden suleqatigisimavagut qimarnguit nukittorsarlugit. Taava tassunga aamma nukittorsaanermut aamma peqataavoq taamatut isumasioqatigiinnissaq. Ilaqutariit angerlarsimaffimmi persortaasarneq qanoq taava ingerlariaqqissaagut taamatut qulequtaqartillugu. Qujamasuttorujussuuvunga kunngissatut nulia peqataammat. Taamaalilluni aamma qanoq una ajornartorsiut pingaaruteqartigisoq ilungersunartigisorlu soqutigalugu maanngarsinnaammat, aamma takutillugu qanoq taanna ajornartorsiut ingerlariaqqinnissamut misilittakkatik Mary Fondiminngaanniit nunani allani suleqateqarnermini aamma tunniussiartorlutik aammalu suleqatigiinnissarput inerisaqqinniarlugu tassa taakku siunertaralugu maaniippoq. Kunngissap nulia Kronprinsesse Mary peqataanera uani isumasioqatigiinnermi sutigut qanoq oqilisaataassagami imaluunniit siuariaataassagami? Ullumi oqaloqatigiinnitsinni malunnartorujussuuvoq soqutiginnittorujussuusoq, aamma arnat, meeqqat, taamatut atugaqartut, inuunerat pitsanngorsarneqarnissaat pingaartittorujussuugaa, isumaqarpunga taamatut soqutiginninnera taamatut inissisimanermini inuiaqatigiinni pingaaruteqartorujussuuvoq inuiaqatigiit uagutsinnut aamma kunngikkormiut nuannarisuugatsigit taamatut pingaartitsinerat aamma isumaqarpunga immaqa peqatigalugu oqallinneq immaqa eqqartuineq ammanerusumik pilersinnaavoq taavalu aamma ingerlariaqqinnissaq taanna aqqutissiuusunik. Isumaqarpunga kunngissatut nuliat Kronprinsesse Mary maaniinnera, taamaalilluni qanoq annertungaarmat oqaasissakkaluunniit nalungajappakka pingaaruteqarnera annertungaarmat qujamasoqaanga taamatut pingaartitsilluni maanngarmat. Naggataatigut isumasioqatigiinnissarsuaq una aqagu pisussaq sutigut qanoq angusaqarfiunissaa illit takorloorpiuk? Tassa assigiinngitsut saqqummiiseqattaartussaapput. Taava aamma oqaloqatigiittaqattaartussaassaagut aallarnissaata tungaanut qanoq suleqatigiilluta alloriaqqissinnaanerluta taanna eqqartussavarput. Kajumissuseqartorujussuuvoq arlaatigut tapersersuinertik ingerlateqqissallugu aammalu sammivimmik qanoq sammiveqassanerluta taanna pingaartillugu maaniippoq, oqaatigivaa ullumi ataatsimeeqatiginerani. Isumaginninnermi naalakkersuisoq Martha Lund Olsen, qujanaq unnussiorluarisilu. Qujanaq, qujanaq.